Noh, eks emastel ole muudki teha. Nemad peavad munema, pojad välja hauduma. Isastel on teise järgulised osad. Sellepärast nad püüavadki rohkem silma paista. Kirevad maksutajad niisama tiibu. No jaa, mis linnukesel mured. Näed, suled on omas käes seelas võtta. Looduses on ka kõik olemas muud kui nokk lahti neela. Kurad, sinna paua aega vist. Sellel õhtul, kui sa ilmusid mu ellu, oli liiga liiga imeline tunne see. Ma ei saanud uskuda, et nii võib ja nüüd mu mällu. Sa oled jäänud minu unistustesse. Ma sulle silmad ja ma näen, ja ma näen, ja ma näen siin jälle. Aga sinu lähedus sul aimu tunnen ma. Hai, hai, ja praegu just ma tahan öelda sulle, et ma iial iialgi sind ei unusta. Ja ma ei maga ja ma ei söö, ja ma ei taha teha töö, ja ma ei maga ja ma ei söö.